K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Koho wi' chik li Jesus chire li palaw, ut chixjunil li tenamit ke'wulak rik'in, ut ki'ok chi xtzolb'aleb'. Naq yo chi nume'k aran, kiril laj Leví, ralal laj Alfeo, k'ojk'o sa' titz'leb'aal toj, ut kixye re: Taaqehin. Ut a'an kixaqliik ut kixtaaqe. Naq wan chaq li Jesus sa' meex sa' rochoch laj Leví, naab'aleb' laj titz'ol toj ut aj maakeb' ke'ok sa' meex rochb'een, rochb'eeneb' ajwi' li xtzolom, xb'aan naq naab'al xkomoneb' a'an yookeb' chi xtaaqenk re. Eb' laj tz'iib' reheb' laj Pariseey ke'ril naq yo chi wa'ak rochb'eeneb' laj maak ut eb' laj titz'ol toj, jo'kan naq ke'xye reheb' li xtzolom: K'a'ut naq nawa'ak rik'ineb' laj titz'ol toj ut eb' laj maak? Li Jesus kirab'i a'in ut kixye reheb': Ink'a' neke'raj aj b'anonel li kaweb', a'eb' b'an li yaj neke'ajok re. Ink'a' xinchalk chi xb'oqb'aleb' li tiikeb' xch'ool, a'eb' b'an laj maak. Raatin li Qaawa'. Salitis le malto.